May bag nga malin tayo amin, may mi nga papagaya, may mi nga kakabsat ken Kristo. Ti programa tayo, ti suro ti Biblia, may malin kadagiti na dayo nga pagtingan nyo. Beten, ti istasyon tayo, 6:50 AM, Pinoy Power Media, KPRP, 6:50 AM, Pinoy Power Media, dito Aiya, di Hawaii. Yaman kami, ti patuloy, ngayon kayo panarabay, ti dito nga programa. At sapay, tutuloy ito kami nga subaybayan, kadigiting kami, paningdangdangon kada kayo, kadigiting na balitukan, nasasaon na ako Diyos. Iti kawan mi, iti napalabas nga lawas ay dinakabsat, yaman kami, medyo na-miss tayo dito yung programa. Ngayon, adang natundaran tayo ti dakkel nga taripnong, dakkel nga panag may mesa, iti Kristiyano, iti California, na nga iti gospel meeting, iti Livermore Church of Christ, iti Livermore, California. So, inatundaran tayo, iti manipod ti Merkules, igingana iti Domingo. So, nagyaman kami, iti Gundaway, nga nakimay-mesa kami, kadigidya yung panagtataripnong, panagadal, kadagiti na balitukan, masasaw niya po Diyos, baiten kini Kevin Presley. Kaya kada kayo amin na iti nga kabsat, iti dito Pilipinas, na yung pagnabigatyo, sabi ko mata, da kayo nga sumusubaybay, no pa handog spektaring iti dito nga kanito, kitagdakan di kada kayo, no pa kasta, iti panagkita yung kadagiti Facebook yung, at da kami, nasumang sambay, iti dito nga kanito, ken kastamot ten, ure no maling nibiga, ay iti nakabsat, kasi nagyaman tayo iti mangi matungon dito nga istasyon ti radyo, ipanangitid na kadagiti oras nga mabalim mi nga litupan di sa mi nga naramat nga oras iti na pangalawas. So kada kayo amin nga kakabsat dito Pilipinas na yung bag nga bigatyo, maragsakan na ti panangi pagkumusta kada kayo kakabsat iti kakabsat tayo iti California nga mailiw ta kada kayo kaya nakaslamotin nga maragsakan da, iti kada tayo amin nga ang serserbi na patuloy kanya ako Diyos. So nga, idalon ko iti pakumusta, iti kabsat tayo, iti tunggal mesa kada tayo dito Pilipinas. Maragsakan da, iti at panagpatuloy iti trabaho, kitsape ko ma, magdadagay tayo, nandun pa isang tayo nagkikita kakabsat, saan tayo nga makita, dagiti kabsat tayo, iti balas iti tao, iti puso krinik na, may maysa, iti panagpamati may maysa, agsipod ta may maysa, iti papatsin tayo, kin may maysa, di jay inanamain tayo, napagtungpalan itong maysa. Iso ka po na wherever you are, my brothers and sisters in the different parts of the world, good afternoon, good evening, good morning. Sabi ko may you enjoy listening our program, or may you be benefited spiritually by this program, wherein we'll be able to talk the words of God, wherein we'll be able to find the hope of salvation and the hope of eternal life through Jesus Christ our Lord. Alawin na nabintas mo na DJ suro ni kabsat at Kevin Presley. Yung may isa nga ba nagiti kinapudno niya manipod pa'y ilipunganay ayatin mi nga papagayan. Dito yun iti talaga nga paglintigan. Isu nga umunan nga yung pagpakauna
ni Apo Dios. Iti panamarsuat ti Dios, iti kapitulo 1, ti versikulo 11, ti libro ti Genesis, kinunanat ket ti Dios kinunana patubon ko matidaga iro mulmula nga dabukilda ken kay kayo nga bunga ket ti bukilda adda katakwada kas iti kasisigudda iti rabaw ti daga ket naramid akas na laglagapan tayo nga amin nga imula tayo addaan iti bukil no degitoy nga bukil ket i-preserve tayo ket inteto manin itukit uray sa dinuman nga lugar uray anyaman nga panawin pataodin nanto ti sumit lang nga iso nga bunga no inbilag tayo detay bukil ti abukado iso nga kinlan tayo dito Hawaii. Alayan tayo dito nga bukal, kitin tayo, idya Pilipinas. Nimulang to, didya nga bukal, ti abukado. Pataodon nan to. Ti sumit lang ay sumang bunga. Santo nga bunga, iti kaimito. Santo nga bunga, iti jesa. Ngunit di, agbungan to. Iti katulad ng abukado. Yung berdeng abukado, iti nakimbukal iti deta nga abukado ito nagbunga sa di naman nga lugar at pangmulaan. Isang tumot lang ay suhanto nagbalin nga violet verden to lakta apay agsipod tatibukal pataudon na ti kasisigod na mutlaay nga ito nagkakasap deta iti tema tayo nga anyaman nga mula tayo isudeta iti apiten. Kaya kung iturong tayo iti sa bali na pangturungan, di diya ko na tayo nga bukil. Kasi di diya bukil isudeto iti mangpataon iti kasisigod uno kakita na iti masamuanan. No may papanti pa nagpamati ay itin mi nga pagayam ay itin mi nga kakabsat ni Kristo. Inaramat niya po tayo ng Kristo. Dagiti pangarig may papan, iti pa nagtantalon. Ura sa dinno nga lugar mo kidi na ayan tilubong, kat adda, dagiti po na tayo nga ang taltalon na dumadumalan dagiti produkto. No dita Pilipinas, akat number 1, number 1 na produkto tayo kat mais ken pagay, kadagiti na dumadumang ang lugar, adda dagiti sa bali nga imulmula da, kaya kumati wheat, kaya kumati grapes, kaya na dumadumang ang klase imula. So, di kaya ko lang ipakawat ito yung tinatramsat. Anyaman nga bukal di jay impreserve tayo. Iti sa dinuman nga lugar ang pangibulaan, iti anyaman nga kanito. Mapanabas man, iti sumagmamanong at awin, may mulam dito nga bukal, saan ito nga balbali. No di ket pataulin na, iti sumit la, nga iso nga, isura nga iso nga, klase ti bunga. Itata, kitaan tayo iti may sa nga pangarig. Niya po tayo ng Yesu Kristo ay iti nagkatapsa. Dito ikit mabasa iti libro ti Lucas. Iti kapitulo 8, di versikulo 11. At dati napintas nga sarita to iti pasit ti nasanto na surat ako nana. Dito nga ruod ti pangari. Ti bin-i iso ti sa uti Dios. Dito ikat panangilawag na po tayo sa Kristo. Iya pangari ti mulmula. Iso nga dito nga bukal kat nagdisuda kada diti upat nga klase
iti daga. Ayan. Dito nagdiso iti upat na klase iti daga. Dejay kabatuan, dejay timubo iti dinna ti dalan, iti kasiitan, ken iti na pintas nga, may pintas nga daga. Ay iti nakabsat. May isa nga klase ti bukil, nupe kasta, nada iti naduma-duma, nga resulta. Dito kat saan nga gapo, ta di dya bukil kat na iduma. Ngem deta kat baitin, iti panagdehisyon ti tao. Ayan. Di dya kat na ipapan, iti panagdehisyon ti tao. Kasi, ti kunat pasit ti nasanto na surat. Kiti suwi di ay panakaimula di nga bukil. Kada kiti pat nga klase ti puso ti tao. Amo niya po tayo sa Kristo, di diya kasangsangon na iti diya nga tanito. Nailadawan na amo nga na apisos. Amo na nga ilasin ti puso ti tao. Iso nga, inaramat na, di diya pangarit siyang bulmula. Batin ti panakaramat, iti bini. Iso nga maikasaba, iti tao. Ay iti natatapsa. Dejay bukil nga naimula, nagdiso ti na duma-duma, nga klase ti puso ti tao. Imuna, iso dejay nagdiso iti igit ti dalan, kada ito'y amuyo dejay bukil nga nagdiso iti igit ti dalan. May isang banag iti adagda nga mapasama. Dito ikit santo nga tumubo. Apay, kung nagsipod ta, ilagawan na dito'y ti klase, ti puso ti tao. Kaya kung nakita tayo, haan nga di dya bukil iti problema. Haan nga di dya mula nga bukil ti problema. Ngayon kit di dya puso ti tao nga nagdiswan na. Ayaw iti nakakabsa. Di dya puso ti tao. Iso nga nagdiswan di dya nga bukil. Kit di dya nga bukil, wano binti. Iso dito ti sa unay, Apo Diyos. Hindi kaya't nga sa uwan, ti sao, ti pan na kay salakan, wano ti binti, nga iso ti sao ti Diyos. Nga may mula, iti puso ti tao. Ti tao, iso iti agdesisyon. Dito ikit pagtulnugan na, kuno saan. Katisaw ti Diyos, iso dito iti mangitunta iti tao. Iti pan nakisalakan. Pan nakapakawan ti baso. Isuro na niya tiramin ti tao. Kit ti resulta na kamsa, iso di dya iti pan nakisalakan. Ngayon no ti tao, kita paman nga nangagna deta nga sao, kit saan na nga patsin. Kala simbolik dya kanigid, rimor dya kanawan, uno rimor dya kanawan, uno simbolik dya kanawan, rimor dya katigid. Dito, may isa nga klase ti tao, nga di dya biniwon no sao ti Diyos, kaarig na, tinagdiso iti igi ti dalan. Nga pinayat-payatan dagiti iti tao, kahit saan nga nakaunay, nakita dagiti tumatayan, kitkin ng dayda. Kaya nasawin, itabsal. Iti sa bali nga panangalalawa, kuna na, si Diablo, nala na dito nga sao, inikat na iya puso ti tao. Apay, ulit hanamot nga pastrikin, hanamot kalukatan iya puso na, nga dinag iti dito nga sao. Di ka, no, mangiganda dito nga sao, bali awan na niyaman na. Di ka ti Diyos. Ulo ti Diablo, inikat na data nga sao, iya puso ti tao. Kitang puyo, no saan kami, niyagan kano ti tao, ti sao ti Diyos.
adadapay nga ni una adadapay nga patangkanin ti Dios ti puso ti tao. Apay, una ta adadan nga adadan nga patangkanin ti Dios ti puso dito na tao. Tapno ti kasta ket saanin nga may salakan. Apay, una ta Didya saan mo nga panang lugat ita puso mo umawat mandingig iti deta na sao. Wala na mga mukit di ka magkaya kapag tunugan. Deta ket saan nga makayayo ka na po Diyos. Iso nga kunana iti kapitulo 4 edi may kadwa ka Korinto ay itin mi nga papagayam. Kunana ti kastoy. Kadakwada ti Diyos aday lubungan, binulsip na dagitis isip dagiti saan na mamati. Tapno di agranyan kadakwada ti rawag ti Ebanghelyo ti dayag ni Kristo. Isu aladawan ti Diyos niya. Kunana, binulsip na dagitis isip. Siya sino dagitis saan na mamati ti didiyan na sao. Saan nga granat kadakwada, di sa uli Kristo. Iso nga, awan to ti gundaway na, deta na tao, iti ko na tayo nga, panakay sa lakan, apay. Una ta, kayarigan nan, di nga bini, o di sa o, iso nga nagdisuya puso, magsipot ta saan nga luktan, deta nga puso. Deta pet, rekatan betin ni, Apo Diyos, anya itong dana, kakapsa, panakay sa lakan ka di. Anya tinandamaan tayo, nga apitin na, di tao, nga saan na mamati. Anya ti apitin na, di tao, nga saan to, nga tulnog, jebin mo ni sao. Iti, kunana iti libro ti Juan, iti kapitulo 3, versikulo 36. Ti mamati ti anak adabiyag na nagnanayon, ngem ti saan nga agturnog iti anak. Saan nanto ang makita ti biyag, no di ket ti pungtot ti Dios agtaen kenkuana. Makita tayo nga may kang ti tao ti gundaway, ije pa na kaysalakan. Nga magsipot deta nga bini nga may mula de puso na ket saan na nga palubos nga umunoy. Nang namayan na tadi, di pa na kaysalakan. Yung na tayo nga haan tayo nga makita ikaw saan na nga makita di anyin na kadagit yung alagaw apay. Kasi hampay nga umadi di algaw nga makita ti tao di pungtot ti Diyos nga panangbalis nanto iti tao nga saan nga mahikan ka no iti deta nga sao iti deta nga bini nga may mula ti puso. Kasta mo iti nagrabsat nga ti bini isu nga may mula kadigiti kabatbatuan. Dije puso ti tao. Isu nga iti pagbiit nakangeg niya. Iti pagbiit ket nakangeg iti sao ti Dios. Uno, nagdengeg iti sao ti Dios. Inawat na iti puso na nga siraragsak dije nga bini. Kita muyo anyan nga nagpinag nga anyan nga nagimba no teme sa tao. Apaman nga manggigan na dije sa ti Dios. Ket awaten na nga siraragsak. Ngayon, anya ti problema ay tinatapasa. Anya ti problema. Numay dagiti suot numay dagiti banbanag nya mangpadas mangtingiting no kasano iti kinauneg data nga pamati. Amo tayo ay tinagabsat nga
iti panamati tayo kanapo tayo ng Kristo. Haan nga nangikari iya ko na tayo nga bed of roses. Impagpakaunana nga dagiti so amin nga sumurot kanapo tayo ng Kristo aglat amdan to ijay panakaidadanes. Wano aglat amdan to iti panakasuot. Kaya kung asawin tingitingin ti Diyos, ti pamatit tunggal maysa, kada tayo ay ito nakakapsa. Apay. Tapno iti kasta. Kahit makita marukod no kasano, ti kaunin. Kaya kastamot yung kinaladda, ti pamatit, iti tunggal maysa, kada tayo. Kahit no, deta nga bukay, isungan na muna iti puso ti tao. Ket nalaka nga nagatras nalaka nga nagsamo. Apaman nga may tisu na iti dayto nga biya. Agsubli iti lubo apay. Agsipot ta saan nga nakauneg dayto nga pamati. Kas maysa nga bukayen nga nagtubo nga magsipot ta nga patuan. Awan ti damod na. Ket no sumingi no tumangkayag ti init. Malaylay ket magago. Dejay mainit nga tumangkayag nga iti nakapsat iladawan na dagiti adu nga suot iti biya. Dejay pudot nga manggaran iti mula. Nawan ti damod na sigurado nga malalayag ng gana nga magago. Kasta iti maysa na tao nga namati. Ngay nawat na dejay na mula nga sa udya puso na. Nga medyo may di pa nakasuot, dito nga pamati, ay ito nakakapsa. Imanaw, nagatras, saan nga nakaanos. Kita niya, iti namnamaan tayo, naapitin na. Di tao nga saan nga makaiturin, iti ado nga panlubok, iti pamati. Aniya, iti namnamaan tayo, napitin lang to, iti masangwana. Agapit to kadi, iti panakaisalatan. Haan, ay iti nakakapsatapay. Agsipod, ka no ti tao kitagatras, wano ti maysa na tao, ket saan nga agtuloy, iti panagdalan na, iti panagpamati. Into numay, kaya daw, ng sumarang ka na po tayo ng Kristo, deta na tao, ma-reject, manggagan to, tipo na ti Apo, umadayo kayo kanya, apay, o nagsipod, talagitain tayo, iti paset, iti santo na surat, iti surat ni Pablo. Ayan. Kinunana ni Timoteo nga dayjay maysa nga tinagkadwa na idi. Nga isuda nga haan nga nakaanos iti panagnanabilang maysa nga namati. Daytoy tinalikuran natin pamati. Kuna na, tani Demas, pinanawan na, ngayon naiyat mo dahil nga lubong ang dama. Kahit na pandiat ti Salonika, ni Crescente na pandigalasya ni Tito Iday Dalmacia. Dahil may sa nakadwa ni Pablo, iti panangyas kasabana at Ebanghelyo, pinanawan na ni Pablo. Kahit na nga sa uwain, pinanawan na ti pamati, kahit nagsarod ti pamati, kahit deta na tao, saan to na may ayo niya po Diyos. Iso nga ti apitin na, iso dijay saan na pa nakay ayo niya po Diyos kanya na. Kung ano to iti Kapitulo 10, iti libro ti Hebreo. Iti versikulo 38.
Ngem tinalinte kagbiag to gapo ti pamati. Ket no isu agsanod to. Santo amay ayo tuy karano akin pa. Kaya mga kasawan na no hanga may ayo ni Apo Diyos kin ka gapo diya pa nagsanod mo papangkangarot ko di langit agapit kanto ko mangarot tibiyag nagnanayon iti dinan ni Apo Diyos di langit isaan na ito nagkamsa saan nga may ayo din ka di ka papanabot na ka so kahit nakasawan diya imulang kadagiti yung araldal nga no iti na minsan ket namati ka ay iti nagkamsa agpanunot ka agsubli ka tapno ni tigasta kituloy mo deta kari isu nga inpeksam iti sanwanan dagiti nakayumatan kung karunan na kanapo Diyos nagpatuloy ka agingga kung patay tapno inanama tibiyag ang nanahin isunto ti apitin into numay ti panumpalan laglag itong tayo na anak mula isunod lang ti apitin may katlong ay mula ti sao ti Diyos iti puso ti tao namati niya dejay kaarig na ti maysa nga tao nga nakaimulaan ti sao ti Diyos dejay bini nga iso na ito'y ket namati na napintasunay nabana nga iti pang nakay kasabati sa uti Diyos katanda nga pagtulungan ti tao ngayon kitain nyo dito'y may isa nga inbaga niya puti Yesu Kristo iso nga may isa nga klase ti puso kadigidya kasangsango na ini noan niya ti klase ti puso da. Kuna na, tinagdis, na diyan nga sa uno, nagdiso, iti puso ti tao, kahit namati. Ayan. Kuna na, ijay versikulo 7, ti 8, iti libro ti Lucas, nagdisuda kadagiti kakarunayan. Kaya ti mubungot dagiti karunay na nakira na saan dayda nga pinalungaw. Iti kayat nga asawin, dagidya karunay, amoy ti karunay, si adutsit na. Kahit kunanan to, iti paranglalawag na po Isus. Dagito'y nagdisuda ka day kalunayan, iso dagiti nagdingeg. Kahit dito nga mapanday, ti darandaman pusda ka dagiti agawa, ken gamgaman, ken ragragsak, ti deti abyan, ket di bunga, iti maluong. Ay iti nakakabsat na ito iti kung na kayo nga nakakaskasaan. Kakaragituloy nga panawin ti tao. Nakasentro ti matang na iti dito nga lubo. Ti magtayo nga kaadwan ka dito nga lagaw. Ti biyag kit ababa. Dahil ti kapuna nga rabidem ti amin nakabalinam, tapno nagragsak ka. Itid mo amin na kaya't tawagin. Tabaka itong nubigat kat matay ka. Be happy. So kasano nga maparagsak mo tabagin. Dito din yung pagbaga ni Apostol, una na po tayo Yesu Kristo. Anyata na gindiyay, manglimus. Iti pa nagpamati ti tao. Dito yung regiti, gamgaman, agawa, ragragsak. Hangkadi nga kasto di kadwan na ita. Agawa. Ayat yung nagkatapsat. Kagrunaan na tibiyag dito isla ti Hawaii. Awanin tinakaisentuan ti tao. No di ti panagagawa. Apay. Agsipod kakayat da. Nga umado. Dagiti gamay. Taan niya ti aramatin da iti deta nga gamay. Maaramat ka dagiti ragragsa. Kasi saan ka nga agbarnog ti kastaunay. No di ka isman ti kaadda iti sanikwa.
nga deti kat maaramat para iti napisi ka na bagi. Ragragsa ka may pay, iti napisi ka na bagi. Ayan tinagkakabsa, no pa'y no namati ka. No na tuloy, ito iti biyag mo. Ayan, no na tuloy, ito iti biyag mo. May isa nga ba na, nga saan to, nga makatulong, iti may isa nga tao, ito sumangot, iti pamakuman, na po tayo sa Kristo. Apay, yung na ta, amuyo di jay, mula, nga saan na di makay, nagbunga di jay. Dito bagbagano na ito ikat, hindi nga nagtubo, nagiti, kalunay, ada nga rinimbawan na, nagijay, na dijay pudno, nga mula. Saan da nga nakapagbunga dito? Kita muyo, titarigagay ni Apo tayo sa Kristo, titarigagay ni Apo Diyos. Kaya iso ti panagbunga tayo kuma. Di namin. Kaya kapitulo 15, ti libro ti Juan, wala na. Siya ti pudno nga punti ubas, kat ni amak ti agtaltalo ni so aming nga santakko, adi bunga, ikaten ng to. Ket amin dagiti sana nagbunga isu ti dalusan na kat pumangted kuma ti adu abunga. Ay tinagabsatan na ko na nato. No ti maysa nga sana, maysa nga santa, maysa nga namati. Ket saan ang bunga? Ikaten lang to. Muyo di ubas. No basit lain di jasa nga, no basit lain di santak na. Dito yung pananawa nga santa. Kat nung makapagbunga dito nga ubas, ti adumay katinda di gijay, pasarsali nga santa. Ito ta, no sikat na ikat ka, ijay santa, muli dya poon. Inton panumpalan, nang namayang kadi nga agani ka. Nang namayang kadi, nga adakan to, pinaputay mo sa Kristo. Kasurot na kanto ni Apo tayo sa Kristo. Ngayig ijay langit, ngunit hamuhan ang tiyama. Oh, anya timulam. Dili ka di imulam, kat may pahay, tipan nakapabilig, tipan mati. Dili ka di imulam, kat nangipahay, iti adungabunga. Haan, yung kit di may sanga-sanga, na parang anawa pasalsali. Na dito yung tinikat, wano, dito yung nekat, manipo di niya puhon. Kaya sa dito pagtumpalan na, anya iti apiton na, ay iti nagkakabsa. Kuna nga iti kastoy, iti kapitulo 15 ti Juan, dejay nga baykat, dejay nga saan nga nagbunga, kuna na may berlin to iti ruwan, akas iti santak, ket magamon to, ket urnongan dan to, ket ibuilding to iti apoy, ket mapuuran to. Apay, nung ka, nagbaling ka, peso nga pasit diyasan ka, katsat. Yung saan kamot nga bunga. Kaya, kamumok nga narami, lidya karbunam, kas maysa, nga santa, kas maysa nga kamkaman, iglesia na po tayo sa Kristo. Sa din mo kuma. Anya kuma, itinamnamaan nga apitin. Awanin mulam, may pahay ti panagpamati na nila, panagtulog mo, panagbautisar mo, o manayin. Anya yung nararamid mo. Agawa, anyapay. Nagurnong tinabaknan, anyapay. Ragragsa. Di mo masagong ang text sabi kinapo Diyos. Di marami ito, di ka talentong nga may pahay, iti pan nakapadakil ko mati, iglesia, di maaramat yun, di ka talentong, tatno di kasta maaramat, mangguyugoy, kadagiti ka duma, nga mangyasuday, kadagiti karkarar at iglesia. Oh, andat nang namahayan. Andat imulag, iso apitin. Nagmula ka, iti awan. Agani kang tumot, iti awan.
May kapat di dyan nagdiso iti natindas nga daga. Dito ikita nangitunda iti nalapsat nga mula nga dito ikit nagbunga iti ado. Ay iti nalapsat kunan iti pasiti na santo na surat kaya tinagdiso tinasayat nga daga iso dito iti tao nga tinasayat kinalimtag a puso diniglig na ti sao kaya sinalimit-mitan da ket nagbunga da si Anos. Kaya na sa uwan natin. No si Anos, anyaman nga dunteng iti biyag. Awan iti manglapid guno saan nga nagbalaygi nga manglapid kimpana. Iya ay panagserdina kinapo Diyos. No kitain tayo ti kabibiyag dagiti mo na Kristiyano ay tinakausa. Saan nga hantayo nga kabalinan, dagiti kinabalinan, dagiti muna, nga pangkamong ti Iglesia na puto yung Kristo. Makitaan nyo ti panakaparparingat na Apostol Pablo. Saan nga yung maray, dejay panakaparparingat na, kadno nagsardeng, ejay panangikas kasaban at Ebanghelyo. No kita nyo ti church history, dagiti kakabsat tayo nga muna Kristiyano, mapagpilyin da ida. Nga niya ti pilyin da, ni salud dati pa nagpamati da ka na po Isus. Handa nga mapapatay. Ngem no, ideklarada nga saan da nga isuko ti pa nagpamati da ka na po Isus. Anyat inaramid da kadagitin mo na Kristiyano. O ayat tinakabsat saan nga hanggat ay gaganay nga pan nakapapatay. No, kitain nyo ti pan nakapapatay, dagidi mo na Kristiyano, adda iti naiprito. May tapwak kita buburik nga mantika. Adda di jay igalot da, iti may nga puste. Sa dato bulusan, dito upat nga aldaw nga saan nga nangangalyo. O adanto jay, dagiti na tao. Agdirdir maragsakan ta nga makakita. Di pa nakarangrangkay, dagiti nga Kristiyano. Ay tinagawsat, adda dagiti Kristiyano, di nga lumlim makagimong darain. Ay mi nga papagaya mi tatta. We are free. Everywhere we can gather together to worship God in the Spirit and in truth. Yumante nga maramid, why? Naman na ta, nga po dyan trabaho, nga po kinabaklan, nga po dyan, ragragsa. So nga nagbunga. Ngayon ta, no kaya tayo amin di ito. Naitalik tayo amin, kinaputo yung Kristo. At ako na ni Apo Isus, dito tayo pagsaadan, kunana, han kayo, ang sapol, itigameng, nga ti sangat yung lati, dadailin na ida. Yung birokin nyo, dejay gamay, iso nga ti sangat yung lati, di dadailin ida. Kapitulo 6 iti libro ti Matthew. Uy, basahin dito Manipo 19 hanggang 34 mawatan tayo. Nga saan na tayo nga baybayan ni Apo Isus? Ano tayo baybayan ni Apo Diyos? Tilaan gagawatin na ko na seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. At nga nagigay those things. At nga nagigay those things nga mainayon kada tayo. Dagitoy, dejay, sarsaritain na Manipo iti 25, agin gana iti versikulo 31. Pagkawas, pagtaraon, hangkay nga madanagan, kuna na po Diyos. Kaya, may nayon amin, dagitoy kada kayo, ana-arami din nyo. Dagitoy birukin nyo nga muna, ipagariyan ti Diyos. Sunuan na iti imulang anyat apito. Kaya nasawin, nung nagmula tayo, ije
pamati. Baitin karigiti sa unya Apo Diyos. Dito pagtulugan tayo. Ag mangnamnama tayo iti may sa nga apitin. Di diya guna. Ngay teg ni Apo Diyos kada tayo. Into umay kunanan to. Umay kayo kanya. Da kayo. Umay kayo kanya. Umay kayo kanya. Bendito ni Ama. Tawidin nyo ti pagkagyan nga na isagana kada kayo, manipod ti pag nakabangon ti lubong. 25:34 iti libro ti Matthew. Deta ti apitin may nga tao na nagtali na iti pamati. Ngayon unana di pagarian ni Apo Diyos. Deta ti apitin to ti may nga tao. Mangiganan to manipod kinaputin sa Kristo. Into numay nga mangkom iti deti lubong. Ngayon ti apitin, digijay, nga saan, nga nangikan kano iti Ebanghelyo. Dijay, saan nga nangipalubos, nga agtubo, dijay, bukal, ulibin ija puso ta, nga isuti sa iti Diyos. Uy, ti ko nang to ti Apo Isus katakwada, umadayo kayo kanmak na ilunod. Tingkay ti apo'y nagnanayo, nga nesagana kada kayo. Kaya nesagana, kaya kiti ang kilinga. Isuro ko na, ay tinakabsa. Kitain tayo. Tati, kunana iti libro ti Osias. Laglag pa nyo ito. Iti kapitulo 8, iti versikulo 7, iti libro ti Osias. Umad to nga Osias, agda nga binalaagan na ini. Dagiti Israelita, kunana, gapo ta nagmula dahiti angin, kaya nagapit banto ti alipugpug. Awan ng banto ka dahiti dawa. Tibulong dinto mang pwede ti belay, nukas mang tedto, iso alun unin to, dagiti agkan na ay tinakapsat no, nagmula dahiti angin, agapit dahiti alipugpug. Nagmula tayo, it is awanan pamati. Agapit tayo ito niya. Tipang nakadusa, iti agnanayon, iti impyerno. Kaitin mi nga papagayam sa kay kuma. Kabaitin, iti pan na kay ganong kada tayo di iti nasasaw di Diyos. Mabuksan kuma, numaikan kuma, iti basit nga lugar, ita puso yung tapnon dito'y nga dumakil. Kaya iso, iti mang pataod, iti may sa nga pamati. Mang itong dati pa nakaisalakan, itong gamay sa. Kaya deta ti tarigagay dati ng programa. Nga madan tayo, iti panagpamati. Amayatada, iti pagayatan niya po tayo sa Kristo. Panagpamati. Iso nga mangitunda kada tayo, iti napintas nga ani. Ije ko natin yung panakaisalakan. Dahil di karkarwa tayo. Palawen, pumagata kami iti dito nga wala yung mawisin na kayo. Itiin kayo tumanin, panagikat-kadwa kata kami ito nubiga. Sa bali pa nga parang dito nga programa. Isuro ti Biblia. Pagayam yung Brother Darius Tavilio, at daan nga pumagpakaga, yung nagapay kayo nga baga ni Gabsat Meldin, isunti mang close, mga ipay, iti panakarikot sa programa tayo.